Tere! Mina olen Rimi toitumisnõustaja Katri Merisalu ja täna siia hommikukohvi kõrvale soovin teile meelde tuletada, et alanud on kõrvitsa hooaeg. Kõrvitsad on kasulikud, sest sisaldavad vitamiine, mineraale, kiudaineid ja antijooksudante. Need toetavad meie tervist, nii silmade tervist, juukseid, nahka, luid, hambaid ja viljakust. Kõrvitsad sobivad söömiseks nii toorelt kui küpsetatult. Kutsun teid kõiki üles avastama maitsvat kõrvitsa maailma ja püsige terved!